Nakita na nanamiya sa bangkay iti may sa Adolfin iti paset na iti barangay Tagipuro, Banggi, Ilocos Norte. Kuna ni Christian Ravelo may sa mangalap iti naso a lugar kahit nakita na ti Dolphin nga da iti iti baybay kalpasan ti panagdaklisda. Imbatad na nga da sugat ti Dolphin nga iso ti patyen na anakatayan na. Napang kami ngamin agdaklis sir kasi da kami tagkalkalap kami dito Banggi na kitak nga dadya higit ti baybayin sir na tayon. At da sugat na sir. Ayan na ti sugat na sir. Yan ti higit na sir. Okay. Sir, panagkuna tayo sir na isadsad lang dito yung ano ada datay nang papatay ka dating Dolphin. At da tama na sir. Yan ti side na. Kan da basta na sir dito sugat ti diya si dagti ipos na. Imbatad na akalpasan na nakita natin Dolphin ket insigida na nga inayaban dagiti opisyal ti barangay Tagipuro ket sigud na intawag kadagiti kameng ti LGU Banggi. May ti agriculture kun digiti kamang damot lang sir. Ket anat imbagada sir. Labuta timawa ka kiji yan ti asidag nga barangay sir ti Tagipuro kasi isot nakakitaan mi. May matiti may sangat nga pa nga kagawad ni Melvin Gases tayo sa ti yellow card kami DJ sir. Kabayatan na panawagan ni Mr. Ravelo iti publiko at agabilan kumana saya at iti glawlaw tapos rikas tagat awanan iti matmatay nga animal gaput ti kinarugid ken kinarungsot iti publiko. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez tatak IFM.